Pemerintah Kota Banjarmasin di tahun 2023 mendatang akan terus berupaya meningkatkan pendapatan asli daerah, khususnya dari pajak wan retribusi parkir. Caranya dengan mendata objek pajak maupun retribusi parkir nang ada di Banjarmasin. Target retribusi parkir di tahun 2022 ini sebesar 4 miliar rupiah, nang hingga November ini sudah terealisasi sekitar 97%. Pemerintah Kota Banjarmasin di tahun 2023 mendatang akan terus berupaya meningkatkan pendapatan asli daerah, khususnya dari pajak wan retribusi parkir. Caranya dengan mendata objek pajak maupun retribusi parkir nang ada di Banjarmasin. Sekretaris BPKPAD Banjarmasin Hendro wayah ditakuni Prima TV usai melakukan sosialisasi pajak wan retribusi parkir bersama Dinas Perhubungan Banjarmasin di Hotel Ratan Inn Banjarmasin, baisukan Kamis 8 Desember 2022 memadahkan, banyak objek parkir nang belum terdata, khususnya parkir-parkir liar, sehingga akan dilakukan pendataan untuk menambah pendapatan asli daerah. Sosialisasi nang menghadirkan pengelola parkir, ujar Hendro, sangatlah penting karena bertujuan mensosialisasikan terkait dengan penagihan pajak parkir nang menjadi wewenang BPKPAD Banjarmasin. Sedangkan untuk pengelolaan retribusi parkir menjadi kewenangan dari Dinas Perhubungan Banjarmasin. Yang pasti, semua data parkir ini kan terdata dengan baik. Karena kan masih banyak ada parkir-parkir liar gitu kan, yang perlu kami data kembali. Dengan sosialisasi ini kan, kami memberi informasi bahwa juga penanganan parkir yang bukan retribusi itu ranahnya di wadah kami, walaupun izinnya tetap di BPK parkir. Nah, karena mereka sering bertanya, kenapa BPKAD ikut menagih? Nah, ikut menagih, padahal kan ini kan artinya Dishub. Nah, akhirnya dengan sosialisasi ini kami memberi pengertian bahwa kalau pajak parkir itu di ranahnya dengan kami. Sementara itu, Kabid Lalu Lintas Dinas Perhubungan Banjarmasin, Pepri Gara Utama, memadahkan ada beberapa cara nang bisa dilakukan untuk meningkatkan pendapatan asli daerah dari pajak wan retribusi parkir, yaitu melalui regulasi nang disesuaikan serta merubah sistem hingga menjadi pengendali lalu lintas. Menurut Pepri Gara Utama, angkutan umum atau BRT bisa meningkatkan potensi parkir. Terkait apa yang kita laksanakan kegiatan pada pagi sampai siang hari ini, yang pertama kita sampaikan kepada pengelola parkir, baik itu pengelola pajak dan retribusi, bahwa kita pengen menuju arah yang sama, yaitu terkait peningkatan PAD. Bagaimana caranya? Ada beberapa poin yang tadi kita sampaikan bahwa kita bisa maksimalkan PAD itu dengan beberapa cara, yaitu satu, dengan regulasi-regulasi yang kita sesuaikan. Yang kedua, kita merubah sistem sesuai arahan dari Bapak Kepala Dinas bahwa untuk pengelolaan parkir kita harus merubah sistem. Nah, bagaimana caranya? Kita harus kolaborasi, makanya dengan BPKPAD, dengan teman-teman pengelola parkir, pengelola pajak, serta retribusi, kita menuju ke arah yang sama saya sampaikan tadi. Artinya sama-sama ingin meningkatkan PAD. Pepri Gara Utama menambahkan, target retribusi parkir di tahun 2022 ini sebesar 4 miliar rupiah, nang hingga November ini sudah terealisasi sekitar 97%.